9. Edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem pary prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla Państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt 4. Scena 2. Kirkor Szymon Taranda. Pustelnik Dawid Osysko. Wdowa Iwona piętak Las przed celą pustelnika chron się, starcze, do celi, burza tobie z głowy okradnie siwe włosy. Ludzie i zdarzenia kradną, złodziej płaszcz zedrze, a nędza koszule. Trzeba wszystkiemu zbrojną ręką się opierać, lecz smucisz się za wcześnie, bo ja ci przysięgam, że zginę lub skradzioną koronę odzyskam. Oto, choć bliski domu, mógłbym za godzinę z ust żony pocałunków tysiąc wziąć na drogę i napić się jak ptaszek w różanym kielichu, dziobiąc rosy perełki. Wolę tej rozkoszy zaniechać, a do gniezna zaleciawszy nocą, lud zebrać i obwieścić wszystkiemu gminowi, jakoś ty, dziedzic prawy, bezceną kradzieżą dobra twego postradał. Potem zaś trębaczom każe głosić po kraju i mieście, że kto się o tron lachów zgłaszając pojawi na zamek, uwieńczony prawdziwą koroną popielów, temu ja fałsz zarzucam. Takiemu na czole mieczem wypiszę słowo zasłużone, złodziej, niech cię Bóg błogosławi. Wsiadać na koń. Lotem, trzeba spieszyć do gnezna. Słuchaj, ja ci radzę wróć do zamku, odpocznij. Po dalszej rozwadze obaczysz, co przedsięwziąć. Ja, starcze, leniwy, dzisiaj odrobić chcę całą pańszczyznę, a odrobiwszy całą, żyć szczęśliwy z drogą małżonką. Całą ci ojczyznę włożę na barki, a gdy będziesz dźwigał rzeczy i ludzi, to ja się zakopię w zamku spokojny. Niechby mi dościgał sad owocowy, niechbym małe chłopie, dzieciątko moje na rękach kołysał, oto się modlę. Ty mi zaś co roku stronu do chaty listy będziesz pisał. Niechaj raz na rok spadnie mi z obłoku biały gołąbek i pod skrzydełkami przyniesie powieść pełną tych wielkości, co budzą uśmiech i sen pod lipami dają smaczniejszy. Król mi poza zdrości żony i dziecka, i lipy, i chłodu. O Boże, Boże, wolę. Niech do gnezna wraca, niżby miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swoją małżonkę. Bogdaj byś ty nigdy nie znał Kirko, że z jakiej matki się urodzą dzieci twoje. Bogdajby za pierwszą nagrodę Bóg uczynił cię wdowcem, nim ojcem uczyni. Biedna ja biedna. Co to za wołanie? Tak pełne płaczu. O biedna ja biedna. Wdowa wchodzi jak ślepa, szukając drogi ręką. Jakaś kobieta, jak łachman w łachmanie, w noc tak okropną, ślepa, sama jedna. Skąd moja matko? Matko? Ona boga. Tak nie nazywaj, cóżko niegodziwa. Matka? Psia matka. Skąd idziesz, uboga? Ja nie Boga. Siwa, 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 jak gołąbeczek. Nie wiesz, co się stało? Grafini, moja córka, wielka pani, a ja na wietrze z głową taką białą mówię piorunom: bicie, bicie we mnie. I nie chcą słuchać, a w zamku zebrani pijaki sobie winszują wzajemnie, że córka moja pije, wielka pani. Czy ty rozumiesz? Ma zamek i wieże, grafini. Jak się córka twoja zowie. Zowie się córką, ale ja nie wierzę, A żeby ona miała oczy w głowie. Oczy co płaczą. Chodź pod moją chatkę, ty drżysz od zimna, chodź. I zamek cały do niej należy, wielki jak pół świata. Widzisz, grafini. Chodź. Tu będę czekać. Czy córka moja wie, gdzie twoja chata? A kto wie, może, jak pies zacznie czekać na jaki łachman, to wspomni o matce i każe szukać po świecie. Być może. Wszak Bóg malitość. Chodź. Przepłaczesz w chatce tę noc burzliwą, a gdy błysnął zorze, do nóg się rzucisz, błagając o litość i. Powiem jemu ja biedna matula, do nóg się rzucam. Królu, złoty panie, każ córce, która ma złota obfitość, niechaj mnie kocha. A król stronu wstanie i zaprowadzi mnie do serca córki. O! Wiesz ty, za szkaplerza sznurki Wieszałam się na sośnie skrzypiącej Za garło. drzewo się ułamało Głupia, ślepa Wybrałaś gałązkę umarłą Gałązkę, córkę drzewa Żelazna gadzino Nie zlitowałaś się ty, matki wdowy? Oślepłaś? Mózg toczy, okropna ciemność. Miałam przed wieczorem tyle światłości, że mogłam zaborem rozróżnić białe słońce od księżyca, a teraz. Jak to, i ta błyskawica nie świeci tobie? Wzrok ludzi nie strzeże od Boga ręki. Co mi dziś po wzroku? A wiesz ty, wiesz ty, że ja teraz wierzę, a nie wierzyłam dawniej, że co roku ptaszki jaskółki, nim pójdą za morze, stare, zgrzybiałe, biedne matki duszą. Tak, tak, tak. Ludzie prawdę mówić muszą. Podściwych tysiące padają na tym świecie złych ofiarą. Gdybym ja ciebie wziął za nieszczęść świadka, to i ty matka i ty także matka nie pójdę z tobą, bo się będziem kłócić o piękność imion naszych córek. Moja. Ach, gdybyś ty mię z grobu chciał ocucić wołaj bladina. Pójdę szukać zdroja i pić jak wróble, zadzierając główkę do Pana Boga. Dzięki mu dał wody. Stara miała jedną krówkę, i chacinę, i ogrody, i dwie Odchodzi trójki. w las. Po kraju całym szukać każe tej matki, i okropny sąd wydam na dziecko. Scena się urywa, gdyż czasu nam ubywa Już za godzinę następna na falach będzie dostępna